Diphu rongsopi maker Dr. Thengtom Rong Piachor Mate Dibrugarh University Anthropology Department Assistant Professor Dr. Junali Kropi aphan Diphu rongsopi athiri along penap matijong niphai inkoira hini arni arong thon donpo. Alangli Dibrugarh University along arpu khibo mahut pressure stroke ajok matijong niphai crazer cap arni men arong chiboi juilo. Alangli arong kachiboi ahut arta ningkan thomke pra trok anvetla. Dr. Junali Kropi arong kachiboi ahut ahema sir Dr. Thengtom Rongpi pinswa usoinut swalo sobanghini jirpo jirpi achek lia korte adona rapaphan monduk atalualong otekang. Alang lia porpe la sopir thepen kachiboi nangke jasmet karbi aham phangaphan kanahok thedumlo. Dr. Kropi akarjong chomme phangme monsampen keraplong chiaphan alang li kengri kedam aradatom arana mahiljume hang perinti.